Ẹdo, Ẹdo hia, Ẹdo ne vbe erha mwẹ, Ẹdo ne vbe iye mwẹ, wa hia wa bẹdẹ nẹ o. Itu ẹvbo hia fẹfẹfẹ, itu enikaro, itu ediọn, itu ighele, itu ogha, itu ehunrre, itu okpia, itu okhuo, wa hia wa bẹdẹ nẹ. Vbene ẹghẹ rhirhi kha vbe eke ne uwa ye, owiẹ nọ, avan nọ, ota nọ, wa bẹdẹ nẹ. Wa dọmọ o, a vbe kpọnmwẹ Osa, a vbe rhie emwa na rẹn na. A i gu igbe o, wẹ ima ma rre uzọla eva ne ọ gberra, vbene emwi ye ẹre nọ. Ima da gualọ ima ya winna na, ọ ma gban nọ fo, ọ ma gban nọ, ọ ma gie ya ru emwi na ru. Avbe emwi ne ima gbẹnnẹ na hia fẹ, iran ma gu mwẹ ya agbọn, vbene ima da gua wa vbe kha nọ. So erriọ yo, wa bo khian. Ma rre nian, a vbe do wẹ na ruẹ na, wa gia rhie erhunmwu gie Osa ne ya suẹn o. Eni Osa ne erha, kevbe ọghe ọmọ, kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ne ọ yan evba, Osa ne ọ bu uwa. Wẹ sẹ o, na vbe rhie ẹdẹ ne ima. Ma rre, ma do vbe ọghe ẹvbo mwa, Ẹdo ne ẹvbo ima. Ẹ i re te ima gu emwa vbe suan. Vbene u rhie ne ima, ima vbe do rhie ne ẹvbo. Lahọ fiangbe rhunmwuda ne ima ru ẹdẹ nẹ o, ne ọ mwẹ emwi ne ọ demu, ne ọ mwẹ emwi ne ọ khian rẹn, ẹdagbe ima vbe nọ ma. Iyọ wẹ o, ekpọnmwẹ wẹ o, wẹ sẹ, ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ, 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 wa hia gbe isẹ yẹ o. Wa bo khian o. Avbe ọmwa ne ima gba ru emwi na nọ rre evba, ẹhẹn, iran eva kẹkan rre vbọ, eo, wa bo khian o, wa bu sẹ ọmwa, wa bo khian o. Ee, ọtẹn mwẹ Osunde, wa bo khian o. Wa dọmọ, wa bo khian, wa be wa ru, wa ru ẹse, wa ẹse ima ra o. Eni wa rẹn rre owa, a rhiẹn nẹ ọre tota vba. Ẹhẹn, a mu okun na tie ni khẹ rre o. A ka miẹn ima ma rre dẹrriọ. Ma ma rre dẹrriọ, ima ghi rre ẹre na nian, wẹ ne iran gha dee o, ma vbe do vbe ọghe Ẹdo. Ifan ekesu gie nọ o, ifan gie nọ o, a na ghi kike wẹ zae zae. Wa bo khian o. Okay, emwi ne ima ruẹ na, ne ima ka ru dee, ọ ma he fo. Eni Ẹdo, eni Ẹdo na gbẹn vbe zẹ enọ gba ẹvbo. Eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ i zẹ enọ gba eni Ẹdo. Ma ko nana dee, nana dee. Kpa. Odẹ ughughan a ya gbẹn eni Ẹdo. Kpan vbene ima vbe ye ọnrẹn, ima wọ ẹre, ima rre ya ma ẹvbo emwi, wẹ i zẹ ne uwẹ ya ye ọgba ẹvbo. Ẹhẹn, ne uwẹ ya ye ọma gba, wẹ vbe sọ, a vbe sọ nia. Mẹ vbe tọ ghi mẹ. Iye ma sẹ, ma i rhie ọnii. Ẹdẹ ọvbehe. Ẹhẹn, erriọ nọ o. Ọ ye ni kha wẹ, emwa so gbẹn eni Ẹdo, agbọn ọma gba. A ma ho ne ọ ye vberriọ. Ivbi Ẹdo gha gbẹn eni Ẹdo, ọ ghi rhie ima nọ, ọ ghi ye ima nọ, a vbe gbọn, ọ vbe gba. Erriọ nọ. Ẹhẹn. Ima, erriọ nọ o. You are welcome to today's program. It's the Moonlit for Edo, Moonlit Gathering. You are all welcome to learn Edo language. What we are doing today is writing Edo names correctly. Writing Edo names correctly. Many names in Edo are not written correctly, but we want to make sure we correct them. If you don't accept it, you can leave it, but we want to make sure we let the public know that there is a way, a better way of writing Edo names and writing them correctly. So you are all welcome to this program. Eni Ẹdo, asoba egbe o. Eni Ẹdo, ma gha ta nẹ, ma i vbe te ne ọ ya kha, a ke te vbene agbọn hẹ. Ne okaro, ukeke, ena ye usuẹn a ghi ye na. Ukeke. Ye, eni Ẹdo nọ, ẹ i wa nọ. Ukeke. Okpeni nọ, ukeke ọre emwi ne a ya kpe ima. Emwi ne a ya kpe ima. A ma miẹn ukeke, a i kpe ima. A ma kpe ima, a i gbe. A ma gbe, oghọghọ i vbe rrọọ, ma miẹn. Ukeke ọmọ emwi ne ọ khin o. Usugie nọkhua rẹn wa khin vbe ẹmwẹ agbọn. Ẹmwata, ukeke, a miẹn iran gha rhie ọghọ ne iran, a vbe ni obọ ne iran, rhunmwuda ọmọ emwi ne kọnkọn ne iran khin vbe agbọn. Ukeke, I eha agbọn yi, de wẹ ya yi ọgba vbọ. I eha na, de wẹ ya yi ọgba vbọ. Wẹ zẹ ọkpa vbọ. Ọkpa kẹkan nọ o. Ọkpa kẹkan gba vbọ. Ẹgiẹgiẹ o. Ukeke, ọkpa kẹkan gba vbọ. Ọ khian o, owo. Ọ khian o, eva. Ọ khian o, eha. Ọ khian o, enẹ. Ọ khian o, isẹn. He? Ọ khian o, isẹn. He? Oko. Ọ khian o, goi, owo, goi, ọ khian o, goi, goi, gọm. Ẹlọghọ. Ọna ẹlọghọ, khẹke na giẹgiẹ tae. Ukeke. Ukeke a ya ke ifi, ifi, ifi ne ima nẹ do khuẹn. Ukeke a ya kpe ima, a ya kpe ima ke do a gbe. Ẹhẹn. Mẹ ya yi ọgba vbe ọre ne okaro, ne okaro ni mẹ ya yi ọwa gba. U ki e, ki e, ukeke, ukeke, ne kẹre ne iran ma gbẹn sẹ. Odẹghẹ ya. Ẹhẹn, a i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Osunde Ọgbẹe. A i rre evbare. Humphrey Igbinosa, ọbokhian o, Ọgbẹe. Ẹhẹn. Abusọmwa, Ọgbẹe. Iran eha wa deba mwẹ wẹ, e wa ta ẹse. Ukeke. Ọ dia kpe obọ ne iran eha o. Ẹmwata, ọna ghẹ do, kuyo, ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ukpeni na khin o. Ukpeni, usie. Hie. Usie. Iye eha agbọn yi, ọkpa ẹkan gba ẹbọ. Usie, vbe a ya ka, vbe a ya ka, ẹhẹn, do mwẹ, avbe erha ima ye ima iran biẹ ọmọ, ọ ma i ke erha, ọ i khin yẹ, erriọ wa nọ. Ọmọ na biẹ ọmọ ọmọ, ọ ma i ke erha, ọ i khin yẹ. A biẹ ọmọ, ọ ma ke erha khin yẹ, de ne erha khin vbọ, de ne iye khin vbọ. Ugbẹn so erha ọmọ ni, ọ wa sie, ọ wa sie. Ugbẹn so iye ọmọ ni, ọ wa fuọfua, ọ gha mwẹ fua. Ọ ma iye ọmọ ni. Ẹbo, ẹo, ọ nọ mwẹ fua. Egbe wa huan. Emwa eso, egbe, ẹ vbe mwẹ fua. Ọ wa ka bọ sie. Ọnii ma tie usie. Ọmwa ne ọ sie, ọ usie. Ẹmwata, usie ni ọghe ma ne emwa ne khui nọ, erriọ wa nọ. Ma he ebo, ma vbe ye egbe ta ebo. Hẹn? Usie. O, iye eha agbọn yi de, wẹ ye yọ gba vbọ. O, wa biẹ ọmọ, ọ na khuikhui wa tie usie o, erriọ wa nọ. Ọ khian o, owo, ọ khian o, eva, ọ khian o, eha, ọ khian, ọ khian, ọ khian, ọ khian. Going God. Usie. O, kpeni wa nọ, ọ wa rhiẹnrhiẹn imẹ ma ta, ẹmwata. Imẹ ya yi ọgba vbe ọre ne okaro. Ne okaro. Number one. U C I E, usie. Usie. Ẹhẹn. Usie. A i deba mwẹ. A i deba mwẹ ne I ta ni. Ẹhẹn. Abusọmwa, Ọgbẹe. Osunde, Ọgbẹe. Igbinosa, Ọgbẹe. Oko. Mẹ ta rẹn wa vbe ta. Erriọ wa nọ. Wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Ẹse ozigbo, ọbokhian ọre evba. Ẹhẹn, ọbokhian ọre ẹse ozigbo. Wa wẹ ẹse, wa gbe oni ma na rre zẹrriọ o. Ẹhẹn, ivbi Ẹdo nẹ wa vbe deba mwẹ, akpobọ ni ivbi Ẹdo. Isẹgua, ẹmwata. Ọna ghẹ Ẹdo ne ọ ba ye. Ọ vbe rre o. Okpeni, eni Ẹdo, eni Ẹdo, usiọmwa hi. Usiọmwa hi, oko. Eni Ẹdo nọ, emwa ni bun yan ma rẹn dian ọnrẹn o. Emwa ni bun ma he hẹn na dẹ ẹmwata. Ẹkpọ hẹ o. Usiọmwa hi, hi, vbe a ya kha. Usiọmwa hi, ọre wẹẹ, ọmwa gha rrie agbọn, ọ ho ne ọ hin usi, ọ ho ne ọ hin usi. A te ye za dia agbọn, te a ka hi ne a ke a dia agbọn, vbene ima nẹ do yayi. A i hi vbe imi wẹẹ eni iran fe iyobọ mu iso, eni iran mwẹ ẹtin, eni iran mwẹ ẹwaẹn, eni iran gbe eni iran mu. Usi ọghe ọmwa, ẹ a hi vbe imi a ke a dia agbọn. Bẹghe ẹre, aha, usiọmwa hi, oko. Wẹ yi usi ọghe ọmwa vbe ya o, wẹ ye ni hi. Usiọmwa hi o, iye ne agbọn yi, eva mẹ ya yi igho gba vbọ, eva ma rhie eva vbọ o, iye ne agbọn yi, a rhie eva vbọ, eva ni kẹ ma de fiọ, oko. Eva ni kẹ ma de fiọ, oko. Usiọmwa hi, ẹ o, ẹmwata. Ọ khian ru owo, ọ khian ru eva, he, he, ọ khian ru eha, he, he, ọ khian ru eha, goi, goi, gone. Usiọmwa hi. Emwi na rrọọ okhan, emwi na hin nini, ẹvbo owe ne okpẹvbo. Ẹvbo owe ne okpẹvbo. Uwu isi vbe odọ na, ọ ye erha ọmwa nọ. Eva ne ya, eva mẹ ya yi ọgba vbọ. Na vbe miẹn ọmwa vbe obọ, deghẹ eni wẹ i vbe gbọn ọvbe ma. Ẹhẹn, gọre, ne ukpo gie eha. Usiọmwa hi. U, S, I, Ọ, V, A, N, H, I. Usiọmwa hi. Agbọn vberriọ mẹ ya yi ọvbe gba, erriọ wa nọ. Nọ kẹre ne ukpo gie nẹ. U, S, I, Ọ, V, A, N, A, H, I. Usiọmwa ahi. Usiọmwa ahi. A miẹn, vbene Ẹdo ya guan, erriọ wa nọ o. Vbene a rhie ima nọkhua ya ta, erriọ wa nọ. Ii, oko, ọ rhiẹnrhiẹn gbe eko. A i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Usiọmwa hi, Ẹsozigbo ọgbẹe. Hai! Osunde ọgbẹe. Ha! Wa gbọn gba vbe eva ọnii ugbẹe. Abusuọmwa ọgbẹe, ọgbẹe eva. Ẹsozigbo ọgbẹe eva. Oko! Humphrey Igbinosa Abokhian o, ọgbẹe eva. Iran hia wa gbele hia. Eva, obọ ne u rhirhi gbọn ghe ma ya yi ọvbe gba. Oko, wa kpobọ nẹ do. Kpobọ nẹ do. Isiẹgua ye, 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 ọ ma keke yọ. Ọ ma kherhe ọ. Ovbi Ẹdo, wa ko yọ. Ẹhẹn, Igbinosa, wa gbe ima rre dẹrriọ o. Ẹhẹn, ima da gua ma winna ni ima. Ọ vbe dee o. Okpeni na khin. Usaimose. I, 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 eni Ẹdo na khin, ẹ wa nọ. Usaimose. Oh, Usẹ, Ẹmose, erriọ wa nọ. A miẹn ọmwa ne ọ ye egbe ta Usẹ, ẹ o. A miẹn ọmwa ne ọ gualọ Usẹ, ẹ o. Rhunmwuda vbo, Ẹmose. Ẹmose. Vbe Usẹ, Usẹ ọre agbọn ne ọ ma de fiọ ne ọ lọghọ. Agbọn ne ọ lọghọ, ọnii Usẹ. Agbọn ne evbare ye, agbọn ne emwi ukpọn ne ọ ma rhuan, agbọn ne a te emwi ne ọ sẹ, agbọn ne avbe emwi usẹ ọghe emianmwẹ, Osanobua wa emwi dan, avbe emwi usẹ ọghe ẹkhẹkhẹrẹ, emwi ukpọn rhuan. Hee, vbene a ya gbọn ye emwa, iye isan gbọn ye, eha mẹ ya yọ ma vbọ, eha ma vbọ. Oko, Ẹmose, gelegele, Ẹmose, yeye, a miẹn ọmwa ne ọ gualọ Usẹ. Ẹmose, iye, Usẹ Ẹmose. Usẹ ọmwa ikhọmwa o, usẹ, usẹ o, usẹ. Usẹ ghi mose, ẹ ghi mose o, usẹ. Usẹ mose, oko. Okpeni wa nọ, ẹ wa nọ. Iye, I sangbọn ye eha, mẹ ya ye ọma vbọ. Ọ khian o owo, he, ọ khian o eva, ọ khian o eha, ọ khian o enẹ, ọ khian o isẹn, ọ khian o goi, he, goi, goi, he, gọ. Eni wa rẹn rre owa, wa i ghẹ hẹ. Ai, usẹ mose, ẹ mose o. Eha mẹ ya ye ọma vbọ, eha. Ne ukpogiẹha, kẹ, ne ukpogiẹha. Usẹ mose. U si ẹ, I mi o si e, usẹ imose. Ẹmwata. Ọnii ne ukpogiẹha. Usẹ imose, ne ukpogiẹnẹ. U si ẹ, I mi ẹ o si e, usẹ imẹ ose. Usẹ imẹ ose. Vbene Ẹdo ya guan erriọ wa nọ. Ne ukpogisẹn, ne ukpogisẹn. U si ẹ, I mi a o si e, usẹ ima ose. Usẹ ima ose. Vbene eha mwẹ ne ekhua ya guan ni. Usẹ ima ose. Ọ vbe nene emwi ima ose. Usẹ ima ose. Ẹ ma ẹ, ẹ ma ẹ ye ye. Yale, a i deba mwẹ. Number 3, ne ukpogiẹha, ukpogiẹnẹ, ukpogisẹn. A i deba mwẹ. Sozigbo, ọgbọkpa vbọ. Abusọmwa, ọgbọkpa vbọ. Osunde, ọgbọkpa vbọ. Abusọmwa, ọ gbe eva vbọ, ne ukpogieha vbe ne ukpogisẹn. Gbe eva, gbe eha vbọ, ne ukpogieva ni. Ẹ o, ma miẹn ne ukpogieva ni. Ghẹ vbene iran ya gbọn, ne ukpogieva ẹ ma gbe, ọ ma de fiọ. U si ẹ, mi ẹ o si e, usẹ mẹ ose, usẹ mẹ ose, ọ mose a, ẹ o, ma miẹn, ukpogieva ma de fiọ ye ye. Sozigbo, ọ gbe eva vbọ, ha? Sozigbo, ọ gbe ne ukpogieha, wa gbele eha. Humphrey Igbinosa, ọ gbe eva vbọ, ọ wẹ number 1. Ghẹ number 1, ma dẹ. U si ẹ, mi o si e, usẹ mose. Number 1, ọnii ma gba ye ye, ọ wẹ usẹ mose, vbọ na mose? Usẹ mose ye ye. Gba, ẹhẹn. So, iran ni bu wa vbe gbele ẹre, iran wa vbe hia vbọ. Ikhiẹ idekẹ na, ẹvbo hia wa gbe hia. Akpobọ ni ivbi Ẹdo. Usẹ imose, awa. Ẹmwata. Eva kan ikẹ o, eva. Eva. Ọnọna, ẹvbo hia wa họn na. Ukpini wa nọ, ẹvbo ni bun gha rẹn ukpini na. Usun nọ bun. Ẹvbo ni bun wa họn na. Usun nọ bun. Ọ vbe rre ẹgbẹ ima. Ẹhẹn. Wa ghe ọ vbe rre ẹgbẹ uwa. Usun nọ bun. A ya kha. Wẹ ẹvbo a bi ima, iran na ru emwi, dadu usun ọmọ ghẹ, erriọ nọ. Ugbẹn so, ugbẹn so usun, bi ima, ugbẹn so ẹvbo ne gha rre usun ọkpa. Ẹhẹn, able to a group. Ugbẹn so ẹvbo isẹn gha rre ọkpa. Ẹhẹn, ugbẹn so ẹvbo gha rre otu ọkpa. Ehe! Ne ẹvbo na bun ni, ọnii usun nọ bun. Oko, usun nọ bun. Usun nọ bun, emwa na gbọn lele. Erriọ nọ, majority carries the vote. Usun nọ bun. Na dẹghe. Wa i han rre evba na. Iye eha gbọn yi, iye eha na gbọn yi na, mẹ ya ye eva ma vbọ. Eva ma vbọ, usun nọ bun. Eva mẹ ma vbọ. Ọ khian ro owo, he, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, ọ khian ro enẹ, ọ khian ro isẹn, usun nọ bun, usun nọ bun. Going, go! Vbe eha na gbẹn ye eva, ọ ma vbọ. Ọ gbẹn eva vbọ, wẹ zẹ yọ. Wẹ ya vbọ. Vbe ne ukpogieva, ukpogieva. Usi uhunmwu, ọbi uhunmwu, usun ne ọ bun, usun ne ọ bun. Ne ukpogieha. Usi uhunmwu, ẹ ọ bi uhunmwu, usun ne ọ bun, usun ne ọ bun, usun ne ọ bun, ẹhẹn, usun ne ọ bun, a ye egbe ta, ne ọ bun, usun ne bun, ẹ o, usun ne ọ bun, ivbi Ẹdo ya kha, oko, rhunmwuda ne ukpogieva, ne ukpogieha nọ, a i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Humphrey Igbinosa, ẹhẹn, ọ gbe eva vbọ, ẹ o, ẹ o, mudia o, Humphrey Igbinosa, ọ gbe ọkpa vbọ. Ne okaro ni, Humphrey, ne okaro ni, ọ wẹ, usi uhunmwu, ọ bi uhunmwu, usun, usun nu, usun nu ọ bun, usun nu ọ bun. Ẹ o, ma khẹ do, usun nu ọ bun. Ẹ o, ẹ o, ma khẹ do, ma khẹ do. Ẹhẹn. De ne ovbi taba ẹre. Ukpogienẹ, ukpogienẹ, ghẹ. Usi uhunmwu, ẹ ọ bi uhunmwu, usun, usun ne ọ bun. Oh, wait, ne ukpogie, okay, let's see, let's see. Ne ukpogienẹ ẹre na o, Igbinosa, wẹ ne ukpogienẹ, ne ukpogienẹ ẹre na, ne ukpogieha, ọ te a gbẹn. Ẹhẹn, ne ukpogieha ni ọ vbe gba. A i vbe rre evbare, Abusọmwa, ọ khian ọghẹ. Ẹsozigbo, ukpogieha, ugbẹe. Osunde, ukpogieha, ugbẹe. Ẹsozigbo, ukpogieva, ukpogieha, ogbe eva, ogbe eva. Okay, Abusọmwa, ukpogieva ne ukpogieha, ogbe eva. Erriọ nọ. Afromedo! Wa wẹ o, Afromedo, ọvbokhian o. Ne ukpogieva, ne ukpogieha, ogbe eva. Humphrey Igbinosa, ne ukpogieha, ne ukpogieha, ogbe eva. Iran wa gbele hia. Afromedo, ọvbokhian o. Obọ ni ivbi Ẹdo. Ẹmwata usun ne ọ bun, ẹ ma deba o. Kpana ikẹ, bambambamba, wa fo erriọ wa nọ. Ọna ẹre ne rhiẹnrhiẹn gbe, ọ vbe digba. Utete ne Kiabi. Hi! Hi! Emwi Ẹdo ẹ wa nọ. Utete ne Kiabi. Erha mwẹ. Isẹn wa gbọn yi. Uwu isẹn na eva kan mẹ ya yọ gba vbọ. Utete ne Kiabi. A vbe tie ẹmwẹ vberriọ. Ẹ wẹ, a wa tie ẹmwẹ vberriọ. Okpeni. A i ya kha. Hi. A i ya kha. Vbe agbọn na, emwi bun ne Osanobua ya ye, erriọ wa nọ, erhan rrọọ, ẹhẹn, irri rrọọ, ẹhẹn, oke rrọọ, ẹhẹn, ugbogodo rrọọ, ẹhẹn, ẹzẹ rrọọ, ẹhẹn, iso rrọọ, ẹhẹn. Eke na ne ọ ye vbe oke, ọ ghi yo, ọ ghi yo, a khian la gha bakua. Ọmwa ne ọ mu ihẹ yan uhunmwu, ọ ka sie nẹ. Ugbẹn so, ma ni ibiẹka, a te mu ihẹ la utete. Ẹhẹn, Osanobua wa ye yi evba, erriọ wa nọ. A do aro na mu hin odẹ rre, ẹ ya mu. Aro na ye obọ biẹ hin odẹ rre, na miẹn eke na gberra, ẹ ya ye obọ bi. Iye, erriọ emwa agbọn na ye. Emwi eso rrọọ do sunu, emwi ni ọ wu egbegbe o, obọ ma gba ẹre, obọ gba ẹre. A te aro na ye obọ biẹ hin odẹ rre, ẹ gia ru, ọnii ọ utete ne Kiabi. He! He! Utete ne Kiabi. Sokpan ma do lẹga ẹre, a i lẹga ẹre, a miẹn eke na, a miẹn eke na rrie, eke na rrie. Ọ ghi na do ye obọ biẹ, ọ ma ghẹ ye obọ bi. Iye, a ye sọbẹ muẹn, a ye umalaguẹ muẹn, ẹ o. Utete ne Kiabi, emwa eso wa ya he ni. Iye, ọnii rhie ma wẹ, irẹn Osanobua rhie ẹtin nẹ ne ọ ya mudia gadan be iran. Gadangbe iran. Ọ ma sẹtin ye obọ biẹ hẹ dade, ẹ o. Ye, ọ ma sẹtin ye obọ ye fua, ẹ o. Ọ ma, ẹ ya si hin evba rre, ẹ o. Okpe ni nọ o. Emwa so, ọvbo ne iran ye vberriọ. Okpe ni nọ. Utete nẹ Giabi. Iye eva mẹ, iye eva vbọ mẹ, iye esangbọn yi, eva mẹ ya yọ gba vbọ. Ọ khian ro owo, he, ọ khian ro eva, ho, ọ khian ro eha, he, ọ khian ro enẹ, he, ọ khian ro isẹn, goi, ẹhẹn, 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 goi, aha. Utete nẹ Giabi, goi, goi, ha, ha, gọ. Utete nẹ Giabi. Ẹmwata. Osanobua ẹtin yọ ọmwa Utete nẹ Giabi. Ẹmwata nọ. Eva ne imẹ ya yọ gba vbọ, number 1, number 5. Ne u ka, u ka, u kevbe ne u kpogisẹ. Wa ghẹ o. U T E T E N Ẹ G I A B I. Utete nẹ Giabi. Ọnii okhuo vbọ. Ne u kpogisẹ. U T E T E N Ẹ G I A B I. Utete nẹ Giabi. Utete nẹ Giabi. Utete nẹ Giabi. Nẹ Giabi. Oh. Number 1, number 5. A i deba mwẹ. Oh, Afromẹdo, ọgbẹe, ọgbẹle eva. Abusuama, ọgbẹe, ọgbẹle eva. Osunde, ọgbẹe, ọgbẹle eva. Igbinosa, ọgbẹe, ọgbẹle eva. Ẹsẹzigbo, ọgbẹe, ọgbẹle eva. A ya ko yọ. A ya wa gbele eva. Eni ọmọ ni ya, emwi Ẹdo. Ya, eni Ẹdo nọ, eni ọwa nọ. Wa kpo obọ ni ivbi Ẹdo. Wa kpo obọ ni ivbi Ẹdo. Kpo obọ ne Ẹdo tobọ. Ọmwa na tie Utete nẹ Giabi, wa kpo obọ nẹ. Isiẹguẹ, ye. Utete nẹ Giabi, ọ rhe miẹn gbe ko. Evba mwa na mu esufo mwẹ ọghẹ nẹ, wa hia be wa o. Etẹn mwẹ ne ima gba rre, ima gba ru, wa wẹ ẹse. Wa gui ama rre uzọla eva ne gberra. Ma da gua na, emwi ne a ya gbẹn nọ, ọ ma ma. Ọ ma ma, ma ma miẹn emwi ya gbẹn, gbẹn na gbẹn. Ẹhẹn. Ọ siẹ o. Wa miẹn mama rre, wa rẹn wẹ ọmwẹ ne ọ koko nọ te mama na rre. Wa nọ rre na, Afromẹdo, ọbokhian o. Ẹsozigbo, ọbokhian o. Igbinosa, ọbokhian o. Osunde, ọbokhian o. Wa ka rre, Abusuama, ọbokhian o. Eya, a i rre evba ne ima i ta ẹre. O, o, a i rre evba ne ima i ta ẹre. Ima i dẹghe iran o. Wa ya fẹ etiwa o, Ẹsozigbo i ta nẹ. Wa ya fẹ ọbokhian o, wa ko yọ. Wa ko yọ. Ọ ni kpa bọrọ gie ya o, ne a ya rẹn ọghọghọ Ẹdo na, ọ ma. Eni wa rre owa, wa bu ba, bu ba o, wa i han, ọ gha rre evba sin. Itian wa o. Ne ọ ho ne uwa ẹ ghi vbe uwa o, isẹ. Ne ọ ho ne uwa Ẹdo ẹ ghi vbe uwa o, isẹ. Osanobua fiangbe Ẹdo, ma bun yọ, bun yọ. Ena ka vbe kha, a ye kha. Wa ya biẹlẹ ba egbe, ma bun yọ, bun yọ. Ẹ gie wẹ vbe do bun sẹ ma. Afiangbe Osanobua vbe gu ma rrọọ, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ẹdo ne ẹvbo mwa, wa gba okotọ vbo. A wa mẹ rrọọ vbe ya, a gba okotọ, a dọlọ ẹvbo yi, a fian ọghe ọdọ ne a mẹ a lẹla ọ, miẹn Osanobua miẹn odẹ a la. Ẹhẹn, a gba okotọ ni ivbi ẹka ni a ya dele ye ọgọdọ. Ẹhẹn, ọ vbe iran ya do, ọ vbe baba do, ọ vbe etima do. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha ghi tọ ẹkpẹvbe ẹkete, ẹre gha ma, ọ gha ghi gha ma, ọ ye ọkpẹ rọnmwẹ udogie. Ọba ghi lobọ ẹre wi o, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Ọ vbe iran ya do, baba do, iye do, ọ vbe etẹn ya do, Osaguwa ya rrọọ o. Bye bye.